lelo lilodwa bese mawumele uqheliswe wena bese kuba khona uzothatha eduze nami because ngoba bawuloku ungayazi lento bawuloku uza nje ukuthi ngizolalela mina hayi kuyahlatshelelwa ukukhala izinto zakhona hayi ngizoya nje ngoba ngifuna ukulalela lelo awuyi ngoba kukhona leyo oyifunayo uzohlangana nabanye phambili ezanibamkhonza uNkulunkulu futhi ezakhe bamvuma uNkulunkulu ngitsho nababe bamphika uNkulunkulu uzohlangana nabo phambili ngalelo suku ngoba sizabe singasisodwa. Hallelujah, glory to Jesus. Kuzabe kukhona abakholwa nalabo bangakholwa. Oh hallelujah. Kuzoba nombuzo owodwa nje ukuthi uyamazi uJesu. Hallelujah. Ngaleso sikhathi kuzabe kume amasoja azabamilamela ukwenza umsebenzi. Hallelujah. Ngicela ushayele phansi mfethu. Kuzabe kukhona amasoja azabaphethe lama AK-47 alinde wena ukuthi yakho impendulo ithini. As much as ungakayazi namhlanje ukuthi impendulo yakho yini, ingabe uyazi lo mkhelo okhuluma ngawo ngalelo suku azabe bahlezi phansi abakhulumayo ukubona ukufa kubhili ubona ama AK-47 ubona inkemba ubona ama king elirumo udibona dibitsatsena kaofela le shebile wena di emetse go bua fela tsamotse bese di akata ka wena. Hallelujah. Amen. Bese wena because unotsamaya udutse situlong sa ga ba fitla go wena ba re tapile a o ya mazi uJesu tapelo bese ya qala ubheka atayika amazi enisoja elinye labona imangaliso sikaNkulunkulu labona a very big miracle kwaphuleka amehlo umuntu ongakholwa. Glory to Jesus. Ithema kaphuleka amehlo ubona umkhale phezu kwetapeni umile wenze so ulinde phela ukuthi thapela uthi yazi yamazi bese uthi phezu kwakho ithi mazikhala zikushaya ngapha nangapha kodwa zikushaya uhambe usowuphela lo mkhale. Hallelujah. Isota lathi limile la ibona umkhale la thayika la bese liyalinda ithele ndoda maka babuza bathi yamazi uJesu babheka bathi ngizofa ngokuthi yamazi uJesu cha mina ngimazi ithamaka ngamazi ithamaka wavela wamphushela le isonto lafika lathi qi lahlala phansi lathi mina nyamazi ithana lithi mina nyamazi lo mkhale bawulinda umaziyo mara uNkulunkulu akabheki ukuthi uhamba isikhathi esingakanani akabheki ukuthi lo usindiswa manje makaqeda uyekhaya ezulwini wena mawusamile umbalela ukuthi wena wayenza 1 wayenza 2 wayenza 3 usheba ama background wabantu kanti hayi uNkulunkulu akabheka ubheke nje ukuthi ubani ovumayo. Glory to Jesus. Mele sisi understand le ndaba kaJesu ukuthi ithema ngasesiphambanweni kwakhe isinyithela sepedi. Amen bayina. Amen. Sisinye sesinyaka sona mtsesikuhaka Jesu. Mtsesiku wena ke uyitse ngwana muthini wena. Iphuluse phela ukuphulusa lelo. Yes. Amen bazalwane. Amen. Lo munye akakhuluma uthi hayi le ndoda ayinaqala.
ikhumbule mawufike embusweni wakho uJesu akasayibalela ukuthi ila isiphambanweni ngoba beyenze njani uthi today. Hallelujah. Glory to Jesus. Ngakho masithi siyayazi ukuthi ikhona lemiqhele asilindeni lemiqhele and inkinga ukuthi angeke uze kamnandi lomqhele angeke lomqhele uze udli ishukela lomqhele uzoza kubi. Glory to Jesus. Ngiyacabanga ukuthi kuyawubutha nje nze kubuthela kinze kubuthela ke yabam me potile bopaki ba hae ya ke dutse fatshe mo la ke ya mahamodi wena mara o modimo makatsana. Amen bye. Amen. Namhlanje iwa zikamatsha sesingena kule nyanga esithathu. Hey, kini mo mami batho akichife ke chauba ne yakho diabo. Amen bayini. Nale nyama le usathane uyehlukumeza nje siloko siyala ngathi kodwa sathane uyehlukumeza le nyama kodwa ngeke sivume ukuthahlale ngathi. Glory to Jesus. Kumnandi ukuthi ungavumi ukuthi uthule uzwa ukuthi akuvumi ukuthi usukume kodwa uthi yabona ngegama lika Jesu ngiyasukuma. Hallelujah. Ngakho bazalwane ngisakhe ngiyophumula ngisaphumula kancane ngiyagcina kumala namhlanje. Ngiyacabanga ukuthi abanye bebacabanga ukuthi mhlawumbe ngiyadlala noma ngithi ngiyajuba. Bengajuba. I'm serious. Ngifuna ukuphumula. Nami ngifuna ukudla. Ngihlale phansi kube khona abamfidayo nami. Glory to Jesus. From next week nje angeke nisangibona khona senizobabona. Amen. I'm sure ngizaze ngibonakale ngoba after Pasika nakhona siyaqhubeka. Glory to Jesus. Ngamanye amagama kuthi ukuthi abantu kumele bahlale emaphiphilini wabo. Kumele bafunde izwi. Glory to Jesus. Manje ke namhlanje bazalwane angqina. Angazi ukuthi ngizobonakala nini kuzobona uNkulunkulu. Namhlanje ngelanga lami langiwa. Ngiyabonga ke gamu ukuthi namhlanje birthday yakho. Siyabonga happy birthday. And then sizonikeza abanye ukuthi make bazilolonga. Hallelujah. Ngakho ngizoba nefilm ethi get up, get out, get free. Glory to Jesus. Amen. Get out. Get up. Get free. Glory to Jesus. Masitsho kanjalo siyezwini lika Jehova. Kuzenzo chapter 12 verse 6. And then siphinde futhi simple kuzenzo chapter 3 verse 6.
La verse 12, chapter 12, verse 6 to 7. La Uzenzo chapter 3, verse 6. NgesiZulu ifundeka ngalendlela. Verse 6. Kwathi mhla uHerode beza kumphumisa phakathi kwamabutho amabili eboshwe ngamaketange amabili nabalindi phambi komnyango begcine itilongo. 7. Bheka yafika ingelosi yenkosi kwakhanya ukukhanya etilongweni yamshaya uPetru ohlangothini yamvusa ithi shesha usukume ayesewa amaketange ezandleni zakhe. Chapter 3 verse 6. Chapter 3 verse 6. Kodwa uPetru wathi isiliva negolide anginakho, kepha lokho enginako ngikupha kona egameni likaJesu Kristu waseNazaretha amba. Uyifunde mama ungaphelele ku verse 7. Uphelele ku verse 10. Uqale lapho ku verse 7 uyehle nayo. Verse 7. Bheka yafika ingelosi yenkosi kwakhanya ukukhanya etilongweni yamshaya uPetru ohlangothini yamvusa ithi shesha usukume ayesewa amaketange ezandleni zakhe. 8. Ingelosi yathi kuye gqoka ufake izicathulo zakho wenze njalo. Yathi kuye yembatha ingubo yakho ungilandele. 9. Waphuma wayilandela wayengazi ukuthi kuyiqiniso okwenziwa ingelosi kodwa wayethi ubona umbono. 10. Sebedlulile kubalindi bokuqala nabesibili bafika esangweni lensimbi eliya emzini labavulekela ngokwalo baphuma. Hallelujah. Amen. Baba siyabonga izwi lakho liyaphila. Khuluma ngalo moya ngcwele. Vula inhliziyo zethu Nkosi. Ukuze likwazi ukuthola indawo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Angazi ukuthi bakhona belungu kene ngifundele ngesilungu bakithi. Abaphethe ngesilungu. Acts 12 verse 6. Now when Herod was about to bring him out on that very night, Peter was sleeping between two soldiers, bound with 2 chains, and sentries before the door guarded the prison. 7. And behold, an angel of the Lord stood next to him, and a light shone in the cell. He struck Peter on the side and woke him, saying, "Get up quickly." And the chains fell off his hands. Verse 8. And the angel said to him, "Dress yourself and put on your sandals." And he did so. And he said to him, "Wrap your cloak around you and follow me." Verse 9. And he went out and followed him. He did not know that what was being done by the angel was real, but thought he was seeing a vision. Verse 10. When they had passed the first and the second guard, they came to the iron gate leading into the city. It opened for them of its own accord, and they went out and went along one street, and immediately the angel left him. Hallelujah. Amen. Ka Sesotho e re mohla Herode a seng a ya hlahisa ka bona bosubo Petrus o ne a robetse mahareng a bahlabane ba babedi a tlamilwe ka mahlahlela a mabedi. Balebedi ba emeng pela monyako ba ne ba lebela teronko
empa hang lenyoloi la hlaha mme lesedi la kganya toronkong yaba le sisinya Petrus lehlakoreng la motsosa la re tsoha ka pele yaba mahlahlela a wa masong a hae lenyoloi la re ho yena itlame letheka o rwale le meqathatso ya hao a etsa jwalo la ntore apara kobo ya hao o ntatele yaba o tswa a le latela o ne a sa tsebe hobane se etswang ke lenyoloi ke nnete empa o ne a hloma eka o bona pono ya mohlolo 10 hobane ba feta sehlopha sa pele sa balebedi ba feta sehlopha ba feta sa bobedi ba fihla monyakong wa tshepo o isang motseng mme wa iphulela bona ba tswa ba tsamaya sebaka strateng se le seng mme hang lenyoloi la tloha ho yena. Hallelujah. Amen. Glory to Jesus. Amen. Kungakho sizothi get up, get out and get free. Hallelujah. Le ndoda ibesetrongweni bekabanjiwe. Hallelujah. Njengoba aseka lapha etrongweni lithi abalibeli laba abanye bebamlibeli bebangapha nangapha kuthi ukuthi lo muntu beka dangerous lo. Glory to Jesus. Ebe bamlibele. Kita sibuka ka Sesotho ne? Ke ha Sezulu. All right. Glory to Jesus. Ukuze ulona lo yakwazi ukuthi ayizwe le ndaba. Hallelujah. Now nakho asalele ebusuku ingelosi iyafika mayifika ingelosi iyafika yamuthinthitha vuka amen makavuka ebuthongweni ubona ukuthi hey nayi ukukhanya naku sewugqwele indlu bathi wena sukuma sambe uyavuka akabuzanga ukuthi manje siyaphi but banga understand naye banga understand ukuthi kwenzakala abona ukuthi bengathi ubonani umbono nje anga understand ukuthi le nto yayenzeka really yayenzeka yokuthi uyakhishwa edirongweni. Hallelujah. Kanti hayi habani phono mutimo kwa munza. Hallelujah. Ithi mabandlula ihambile le ndoda baloko bandlula bakhona. Ngithanda lo mnyango bathi thema ufika kulo mnyango umnyango wayesanjani wasivulekela. Glory to Jesus. Akazi ukuthi I understand le nto yokuthi sikhona izinto uma wena ungakholwa yiso. Siyasenzakalela nje. Hallelujah. Ngakho sihamba singabantwana bakaNkulunkulu. Nkosi yamakhosi. Yabo sisindisiwe. Siyayazi nale ncwadi. But asiphili lento. Glory to Jesus. Sasikhethiwe edirongweni uyasima ungakasindiswa usedirongweni. Glory to Jesus. Mhlazana uvuma uJesu ukuthi uyinkosi uyakhishwa edirongweni. Kulapho kuthiwa get up, get up, get up, get up. Tswaka halibi tswaha. Glory to Jesus. Hey, get out, get out. Hallelujah. But be free, get free, get free. Be free. Glory to Jesus. Ithi izwi likaNkulunkulu uma indodana yomuntu ikusindisile. Umusindisiweyo ngempela. Glory to Jesus. But sihamba sisindiswanga ngokwempela. Because yebo kuthiwa get up.
mhlawumbe ungabuza ukuthi ngiboshwe yini. Yebo umntwana kaNkulunkulu uyahamba endleleni kodwa kuningi izinto esizibophayo. Glory to Jesus. Sihamba endleleni asikwazi ukuthi uNkulunkulu simjabulise ngendlela kumele simjabulise ngayo. Asimsebenzele ngendlela kumele simsebenzele ngayo. Asihambi nohambo kumele sihambe ngalo. Asikhulumi ngendlela kumele sikhulume ngayo. Glory to Jesus. Nawukhuluma awanda abantu abakwazi ukuthi usindisiwe abayikholwa lento ukuthi Yesu usindisiwe. Hallelujah. Namanye amagama akaphumi wena. Bathe hamba uyoba free. Uma uyoba free uzobona ubukhulu bukaNkulunkulu. Uzobona amandla kaNkulunkulu. Uzobona izinto ziyenzeka because wena uhamba nemiyalo kaNkulunkulu. Uhamba ukuya ngokwezwi likaJehova. Uyalalela bese uyaliyenza. But mawungaliyenzi zazi ukuthi usaboshiwe. Glory to Jesus. Mawusamkhonza namasisini zazi ukuthi usaboshiwe. Glory to Jesus. Abande umkhonza makutshisa, makunetha umkhonza makukhona ilanga. Usaboshiwe wena. Awukakakhululeki. Glory to Jesus. Usanesikhathi sokuthi namhlanje haya ngisizweli. Wathi bahawe ikutla jalo ka nna je ha ke ikutla mo mmeleng o. Go ke foster mmilona hore mmele. But ke ga go lo senghane ke batla go apagana ke palelwa go ikapesa. Ke sa tseng jone ke tlo bisa mango ba. Ke dula le bashimane fela. Ene lo no katla go ke tla mmitsa jwang hore tla nthusa motho. Glory to Jesus. But Satan ke ka le baka la ba ni yena mosebetsi wa hae go ga etsa jwang a wena wa bula dula fase. Ai ba wa utlwa go ka se khone man. Wa utlwa go ka se eme mo le dula fase. Ke lokolotse le tsena modimo le ga ha morana ja sa lokolotse o ya lokolotse ha hona le thola tshwanetse lo tshwana ngwana modimo. Hona le ntwa tse ka o tshwara, hona le seke tsa ka o tshwara. But hona le seke tsa ke tsa o tshwara o tla tlotla modimo. Ha e ka ba o lokolobile ka nnete. Glory to Jesus. If the Son of Man set you free, woo! You are free. You are free. Indeed, you are free. Glory to Jesus. No more hamba lapho hamba uthi I am free. Hallelujah. Ukubonakala ukuthi wena usindisiwe u-free. Uhamba endleleni awusabe lutho. I am free. Awulala uyalala. You are free. Awuthoswa. Because you are free. Kuthiwa kuwesuboma. Phuma. Are free. Glory to Jesus. But sihamba thina sizibophe futhi. My God. Uhamba ulande lezi zinto uzibophe futhi. Oh hallelujah. Jesus. Hey, the glory God get up. Get out. Be free. You can I let them out in your house. Oh, I just saw all the time I have not tried this time I want to do it later because I am free. Glory to Jesus. Thank you for how the free outside the Lord. The round and let you know what you will live about now. I'm going to say it to God on Lena. I will not let you decide to God on Lena because you are free. Glory to Jesus. I house and no Saba house even turn on you. House and no so.
I'll see him with him what's a man. Hallelujah. What I'm on to know. Little I'm a heart. I'm all. Did you have a memoir to what the dead and it's like, well, get out when you get on the time and don't stand the land of one as well. Glory to Jesus. The guy well and run the get on. But that's about what time you know what's wrong because I went to the tune of team. And I'm putting more what's a man who let them to us in Tanzania. My joke that's about what I mean. No matter who is get out. Get out. You are free. Well, now what I mean. Because that is another back out. I'm Lord. Hallelujah. Funaka when now call and see. Hallelujah. I really let I come alone. I can't get one and then get done is a stool. I didn't any size to get done. Is it? I said, and it can be there. Not the out there like a whole lot of two Sabato. I get done is a couple lost in a Tamaluna. The house of my son was on the Garosona with the more as a Tacola. Was in that Tama and I just see a loss as well. Glory to Jesus. This is a pattern. This is my level. This is a pattern. This is a Satan. I can't suppose that you know what to. Satan is one that's out to know when no man. Which one that's out to be almost 7 letters. Who are Kawana? The Yakoya Bulena. Glory to Jesus. Is it those that was anxiety because we don't understand? No, it's Hambanai. Hallelujah. Oh, man, I'm going to one born. God, when I use it to say, Zakanayo, how God I use it to go to the Kulukula, my hands and oh, hallelujah. But the man is a consul Kulukula in Mamalis. I can now the one that's like a Sakuna Sakanabararo, sit it as I tell him over to home with him with life. Oh, hallelujah. Glory to Jesus. I see so good to 3 and out. Oh, hallelujah. Mighty Jesus. Chapter 3 verse 6. Yerekasi soto. Yaba Petro sori. Hakena silife gal gaut. Impa sao ke nang le sona. Ke o iri. Sao ke nang le sona. Ke o fa sona. Ka lebitso la Jesu wa Nazareta. Ema o tsamaye. In the name of Jesus. Get up. Get out. Be free. In the name of Jesus. La payana ikhala lokela. Ikabanga ithanga ibawana la madoda kaNkulunkulu. Lethezwi likaNkulunkulu waqabanga uthi thanga bambeka ungathi ngiyalibona lelo lihlo. Elela mbeka ukuthi lihlo linjani. Ekukhona amahlo manona lebaso. Mighty Jesus. Ithemali mbeka wakwala awuhale buliteka hayi umutho tshwanetse a tsebe matla modimong. Hallelujah. Ungakena next hakena yekiswe. Akena silifera akena gauti. Yena Satan nabatho ga tola hlelo. Umsebenzi kumele siyenze today. Because abanye sebaba impompoto bangasiyimpumputhe. Glory to Jesus. Bahlale emigwaqweni thina siloko sifika silahlela. Makasuka lapho uyabona uyahamba uyohlala phansi wenza izinto zakhe. Umsebenzi kumele siyenze leyo. Glory to Jesus. Bathi akina gauta lesilifeka. Phela ke ka lebitso la Jesu. Ema. Tsama. Hallelujah. Ene kuyenzeka. Uyawasukuma wabona wahamba. Usona uthi uJesu inkosi. Sithi wena
ile o ga twing ga o tla le silifega just like how Paulus a witsa ke na letho le ke na lona manna a felletse kwa kwa e khepeta. Glory to Jesus. Today motho a mola mo go tshwanetse wetsa something mo go tlotse ba o phela a ga o tayana le silifega tsa itlelang ga dio fela wena ema etsa something modimo a ipona hatsi. Glory to Jesus. Wemeletse a bona manje o ha yo tsamaya ntse le fifi fela le o ka modimo wena a go go fihletse ke Jesu ka sele gobane ha o tlile lentswe la hae lentswe le tshwanetse go le o lokolla lentswe le tshwanetse go le o bule mahlo le re mahlo aka aya tutubologa tshwarelo ya dibitsaka e tlositswe go ile go tutubologa mahlo. Glory to Jesus. Ke ga o re dibitsa imetse motho ya ka di etsa jwang ya tloswa mago wa dilata ha o so kgathale ai Jesu le yana o bua mantswe o re tlo monna lona bohle ba kgathetseng ba ina. Hallelujah. Nna ga tsamaya le batho ba so ka ba kgathala ba santsaneng ba thusa Jesu ha re sa mo thusa Jesu ha e ka ba utlwile lentswe la modimo le re menyako ela ha ona motho a ileng a ya lo bula ka mantswe a mang ha re sa mo thusa Jesu rona ha re tla menyako ya tsa jwang ya bulela dikatane tsela ha ona motho a ileng a tla mo thusa hore a di thulle empa tsona le letsa. Amen. Siamo se se le se se so le ka ha sona right now se fe Jesu ho yena se lokolle ena wena tsama hantle pela modimo wena sebeletsa modimo wena tshaba modimo ska tshaba batho tshaba modimo. Toma kala ba o bitsa le interview le sa le ya buyo yana ile so mo ilebetse le go hana ke kile kae ba fihla ba o reject ma kana kana ba no tshepile modimo sebeletsa modimo o kwa fela ba o hopola ba lata CV ya ha ba fihla ba shebe ba re ba tla nine. Glory to Jesus. Ya fulani minangwa faliwa siyayibonga inkosi. Glory to Jesus. Ayi thanda nomhlabelelo lithi ndiwavula iminya befaliwe siyayibonga inkosi. Yeah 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 imisebenzi yakhe imisebenzi yakhe kirawa imisebenzi ya modimo. Glory to Jesus. Ahasa fihlile modimo iminyako ya bulela yale satana na ikwezi ke tshoko ba lo ibale bana ba o kwaletse wena o ke kwa sebetsa ya bulela misebetsi ya bulela. Glory to Jesus. Linyalo lela le ba itse wena mme so ke bona bona o tanye wa tlamana tla fita khumana a re wele o meremi makala wa ka te modimo wena o modimo wa jwang abouti. Glory to Jesus. Ay man yonke into esifunayo man bazalwane ngitsho nale yamoto le ngayazi ukuthi ngizoyithenga ngani kodwa ngitsho ukuthi mase sikhuluma ngokholwa bese yena uvula iminyango. Hallelujah. Into ebalulekile ukuthi ayivuleki siboshiwe. Glory to Jesus. Ivuleka usawo free. Hallelujah. Bazalwane manje asibe ni free man. Get up, get up, get up and get out. Get free, get free, get free. Isikhathi sokuthi ube free mntwana kaNkulunkulu. Masiyala phela na kuJohane. uJohane chapter
11 verse 43 and 44. Mighty Jesus. Nkosi. Chapter 11 verse 43 to 43 to 44. Okay. It's hobane a bolele. Tseo a bua ka lentswe le legolo. Ke Jesu. Ha ba we bala Bible ya hao. Ke Jesu a bua ka lentswe le legolo. Lazarus tswa mo. Glory to Jesus. Iri 44. Yaba mofu o tswa a thatilwe matsogo le maoto ka masela a gogomeditswe sefatlhego ka tuku. Jesu a re go bona mo lokoleng le mo lese a itsamaele. Glory to Jesus. O re mo lokoleng. Mo lokoleng, mane mo lokoleng. Lokologa, dumela o lokologa. Today, dumela o lokologa. Glory to Jesus. O re mo lokoleng, mane mo lokoleng na ba mafile. Batho ba re kana kwano ba fune ba kwaelo. Ba mofiwa ba kata ba kenwa le bitleng. Mara Jesu ha sa motsosa. Ha se ba motsositse se ba mmeile mona ba banne ba go sankga. Ke ga go la ka ba dibitsa ga o di ankga. Mara Jesu ha sa fihlile. Jesu o re ke mo lokollang. A tsamaye. Glory to Jesus. La ka ba na so ba ditsa ka mabitso a itseng. Ba ga ona o padile. Fela Jesu a fihla. Jesu a fihla. O lokolla. O motlamolle. O tswa ka ga lebitla. Ha ba sa tshepisa ba go wena Jesu no le late. Ai ha so be late le today. E sa tsana le nako go ka lokolwa ha tsela wena o dulela. Glory to Jesus. Tsohle tsena di o patile mahlo go ska bona boholo ba Modimo. Tsatsing lena re di a lokologa ka lebitso la Jesu. Glory to Jesus. Atata o tene ka ga ona nona ga no ga ke be a tswa. Tsatsing lena re a o lokolla ka ga mathata. Re tswa. Ai man Jesu wa sa nna ke mogata wa ha ka ba iketa monate. Mo anna bua ka dileme a bua ka mabuti. A e o itse fela. La sa. Tswa. Tswa. Ha sa tsile ka ka se se tu pasa se tswa. Ba twana na go ke gale ba bang ba ke ba bale. Mara ba dumela ha sa ba bale. Ba re ba tlo bona. O mo lokolle. Ba le ba neng ba go ankgaisa ba sheba. Ha ka ta o lokuna ba mfumana a le motla tshwana le thapelo so. Ho sina le ha ka ba le qebanyana le bontshang ka ba monkwana o fisisa go wona sa shile. Ba le ka shako tsohile. Glory to Jesus. Ba mfumana hlatsitse a le motle. Mesebetsi ya Modimo. Lwena ka o hlatso. Lwena ka o lokolla. Ke Modimo wa sabalane. Ke Modimo wa senako wena maobane. Empa ke Modimo wa re hona jwale ke a o lokolla. Hey, get up! Get out! Get free! Get free! Ai ka ba o teng. O ska ba le ditlhoko a re emella ka maoto tlo ka pele. Modimo ke wena ha o lokolla